moi, ça commence à regardez. J'essaie tout enlever de mes mains. Du calme. Bah quoi, c'est pour enlever les... la slime de tes mains quand tu fais ça. Par contre, quand je la garde longtemps dans mes mains, après ça colle à une autre partie de mon corps. Mets-la dans tes mains, ça va bien aller. Mais non, mais tu regardes. Qu'est-ce qu'il y a? Dark. Je vais rajouter un peu de Taille. Moi, j'en juste. de mousse. Voilà, un peu de mousse. Oh, ça a explosé. Ça a explosé? Non, ça a explosé, mais ça fait un petit pet. Et si vous voulez voir si ça pète, il faut faire comme une pâte. Vous la refermez. Et après, vous la testez. Voilà, c'est tout. C'était le cours de sciences de Swan. Ouais. Je suis trop fort en sciences. Dans les examens, j'ai 100%. Ouais. Et combien la dernière fois? 4 à 16. Ouais, t'avais toujours 100%. Mais je suis meilleure que toi. Non, on va voir ça. Maintenant, maintenant mélange. Après, quand tu verras qu'elle est assez verte, mets-la dans tes mains un peu. Là. Mais ça m'énerve, il y a beaucoup de taille. Ah bah, dites-moi dans les commentaires si ma slime est bien ou pas. Oui, elle est bien, moi non. Bah, prends-la dans tes mains. Ah, t'as mis trop de mousse à raser. Mets un peu de colle. Voilà ma slime, moi je crois. Voilà. On met plus quelque chose qu'on a raté. Et si C'est pas comme dans les vidéos. Si vous regardez les Ici. vidéos de slime fluffy, vous allez voir que leur slime, hein, c'est pas du tout la même chose. Nous, c'est... On vient juste de tester hein, la slime fluffy. Non, pas encore. Ça fait notre deuxième essai. Ouais, c'est notre deuxième essai. Bah, La j'ai vidéo, dit, on a on essayé. Hors de la vidéo, on a essayé, mais ça n'avait pas marché. On a essayé de le faire avec vous. Puis peut-être que ça va marcher. On sait pas. Encore plein de colle, je dois mettre. Mets-la dans tes mains. Dans la colle. Ok. Mélange et après tu devrais la mettre dans tes mains parce que là... Puis après, si ça marche pas, je mets de la mousse à raser. Wow. Ah, Ok. Après on Et doit tout ranger hein. surtout ça. Surtout ça, oui. Ah bah moi ça a l'air de bien aller à date. Pas moi. Ça va, elle est liquide. Montre-la à la caméra comment elle est belle. Elle est très laide. Attends. Montre-la. Ça fait une slime. Mets-la dans tes mains. Regarde. Orc. Mets-la dans tes mains. Attends. Ah, c'est trop liquide. Mets de la colle. Mets de la colle. Mets de la colle. Ah. Là, mais elle est liquide. Je vais pas le mettre de ça. Tu vas te cacher. Je vais me laver les mains après. Je peux toucher ma slime. Après, c'est sûr qu'on fait sur notre vidéo. Peut-être on va faire un crash test 2 de slime. Bon là je crois qu'elle est fluffy la mienne. Oh my god. Après, tu peux m'aider Oui. pour la colle. Oh, elle est trop bonne. Tu peux m'aider. Attends. Oh my god. Attends, je dépose ma slime dans mon bol. T'es un gros. Non. Tu peux m'aider. Ouais, plein de colle. Oh, essaye maintenant. Mélange. Un petit mélange. Désolée, elle c'est déjà fluffy, mais moi non. C'est pas trop fluffy. Hein. Je crois que Mais c'est... regardez mes doigts. Oui, soit. Tes doigts sont fluffy. Va le chercher. Passe. Bon, je crois que la slime de slime en fait c'est de la morve. Ouais, de la mort. De la morve pure. Ah. Ah, c'est de la slime fluffy. Je reviens. Il va revenir là, il va juste chercher du papier. Il n'y en a pas ici? Non. Ah, ok, après on referme la porte. Bon, voilà ma slime, j'ai remis un peu de mousse à raser. Je ne le trouvais pas encore assez fluffy. Ouais, moi, je veux que ce soit hyper fluffy, comme dans la vidéo que tu vois. Clique, die, slime fluffy, die, je sais plus. DY la die.
Et après, regarde les vidéos. Je te dis, ils en ont fait une multicolore et le trop elle est moins. Swan, c'est de la mort. Attendez, je vous montre. Rien. Rien. Bon, alors, voilà, il y a Je suis revenue. Il a laissé le coller les doigts. Et Swan, je crois qu'elle est bonne, sauf rajoute encore de la colle. C'est du taille en fait. J'espère que je vais la réussir un jour. Ah, c'est plus fine. Moi, c'est trop... moi, je la trouve pas assez fluffy. C'est juste ça le problème. Jamais assez. Mais moi, à chaque fois, je rajoute du thé, mais ça va plus. Mais mélange. Regarde. J'espère que je vais réussir. Tu me prends mes deux, moi. Oui, je vais t'aider. Cela n'est pas encore assez fluffy. 3. Moi, je pense qu'elle va être plus grosse que elle. Oui. Mais sauf que... Bon. Alors, Là, je pense que moi, elle est déjà arrêtée. mais non, c'est juste que tu as mis un peu peut-être trop de liquide, je sais pas quoi. Je sais pas ce que tu as fait. Est-ce que tu as mis beaucoup d'affaires comme ça? Non. J'ai fait. Est-ce que ça t'en a mis beaucoup? Ou pas assez? Pas assez. Trop. Attends. Montre-moi, attends, je vois. Bon. Ok. Tiens-la dans tes mains maintenant. Pourquoi? Parce que... Mais moi! Mais prends-la dans tes mains! Prends-la dans tes mains! Et Manina, après, elle va... Regarde, moi avant, elle était pas bonne du tout. Est-ce que je peux la mettre Pas sur la table. Tu la laisses sur dans mon le bol. pied? D'accord. Après, tu la... Si tu fais un départ. Bon, je suis obsédée par la slime, désolée. Bon. Désolée, moi. Bon. Désolée, moi, elle est ratée. Bon. Ah non, c'est bien. C'est bien. Rajoute encore de la colle ou du taille, je sais pas. Si vous y connaissez en taille, en slime, dites-nous Tu ce qui vois, est mais- arrivé avec la slime de Swan. Tu crois aider? Après. Maintenant, s'il te plaît. Ok, attends. Est-ce que tu colles? Non, pas du tout. D'accord, on va rajouter encore un peu de taille. Ça, Je peux pas appuyer, moi. ouais, du coup, t'es un monstre. Ouais. Yeah. Je suis un monstre d'abord. T'es le monstre dans je sais plus quoi, là. Le monstre vert dans Ghostbusters. Là. Ah oui. Le fantôme. Bon, maintenant, tu mélanges D'accord. avec ta Les cuillère. Tes doigts ou ta cuillère. Elle est presque fluffy, regarde. Il doit y avoir de l'air à l'intérieur pour que ça soit fluffy. Mais en plus, c'est trop liquide. Je crois que j'ai mis un peu trop de... Oups. Je suis con. Ah! Je rends ta chaussette. Bon, Swan a totalement pulvérisé sa chaussette. Hein. Après, je pense qu'on va se laver les mains. Ouais, on va complètement se laver les mains. La vidéo va être plus courte supposément. On voulait la faire plus longue, mais bon, je crois qu'elle va être beaucoup plus longue que courte. D'habitude, on voulait la faire courte parce que sinon c'est trop long. Là, vous n'allez pas nous écouter. Mais on a dû la faire plus longue car Swan a raté cette slime. Alors. Je pense qu'on va arrêter là. De quoi? Continue. Mets du taille, mets de la colle. Si c'est pas ça. Mais je peux pas. Mes doigts sont de la barbe. Attends, mais maman, c'est du fluffy. Ok, moi j'ai déjà me lavé les mains. Va te laver les mains. Bon, Swan est parti se laver les mains. Hein. Avec plein de morts. Ouais. Il est juste à côté, là. Ne vous inquiétez pas. Il n'est pas parti, il n'est pas parti. Il est à côté. Je suis juste en train de... Je suis en train de me rasser les mains avec la slime. Hein. Ah, Ah, merci. elle est bien la slime. Ah, mais Swan, t'es parti pour rien, il y avait le papier, brun. Ah. Ah. Passe par là. Passe par là. Attends,
non, on peut pas. Ah oui, ta chaussette. Soin. Bravo. Soin là complètement. Je l'ai déjà dit. Pulvériser. De pulvériser sa chaussette. On va vous la montrer, sa petite chaussette. Hein. On va vous la montrer. On va vous la montrer après. Inquiétez-vous pas.